Penting gak sih, teman Pro 2, menurut ngoni anak muda itu musti tahu torang pe bahasa daerah? Bahasa daerah ya. Mau to the point aja. Iya. Penting gak sih menurut elu? Kalau kita ya nggak penting-penting amat sih. Oh gitu. Kalau buat kita Penting. Penting. Kalau kita bukan tidak penting. Iya, ngeles lagi. Tapi ada yang lebih penting lagi. Oh, begitu. Coba kalau orang tua di rumah masih bacarita pakai bahasa daerah? Kebetulan kalau ta pe orang tua memang nyanda. Oh, nyanda? Iya, nyanda sama sekali. Nyanda bacarita pakai bahasa daerah karena nintau, bukan karena itu toh? Tahu, mungkin tahu, mar karena memang So tabiasa. So tabiasa nyanda, nyanda. Oh, justru kalau kita di rumah mama deng papa masih bacarita bahasa daerah, bahasa Talaud. Bahasa torang pe bahasa daerah, torang ikut melakukan hal kecil untuk melestarikan torang pe budaya yang ada. Oke, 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 paham. Nenek moyangku seorang pelaut. Nah, bagaimana itu? Coba kalau menurut kita kan orang-orang zaman sekarang, torang kalau mau cari kerja dituntut mesti ada TOEFL. Nah, ini torang mesti belajar bahasa Inggris. Bayangkan, ini so bayar mahal-mahal for mo tes TOEFL, kong nyanda lolos gara-gara nintau bahasa Inggris. Tapi balik lagi, mungkin strategi anak muda zaman sekarang untuk belajar bahasa daerah mesti sama dengan bagaimana torang belajar bahasa Inggris. Sama yang tadi Lydia bilang, dengar lagu di Pro 4, baca-baca buku, artikel bahasa daerah pasti ada. Jadi kurang dari minat bagaimana torang mau Torang mau menggali torang pe minat untuk menghidupkan belajar. Torang pe minat. Pro 2 FM, teman terbaik kamu. Teman terbaik kamu. Pro 2.